Apa kabar Tohuk? Baik. Dadah ya. Hiha. Tohuk. Oh wis dah. What's up, bro? Bro, nanan bro. Adi. Ada surprise. Mai betong nama tu bang persongkot-songkot kamu deh ba. Surprise ni kamu nu deh. Mato bang bembek kamu deh surprise. Kenapa ngajar lo dah? Tai kau rotes din dan asyik aku kamu surprise. Baca opung majolo dah. Bertahu opung. Tai indom selamat hari raya do nang dusihanay. Hah? Nang yawi manulus na iya do manulus opung. Hah? Nakin na auto si adong do ulup ana. Urup hado dah bo. Ang guadong do tu dia magoni Ang guadong do namu kit kusapai. Hah? Oh. Walau manulus hari unang lupa urup hada. Oke. Gitu. Tai bo pisong wali, nalalingan do piswar rayo. Pati altial ko kumandi ku surprise. Puaso na puaso do pe. Ala, lengo pala da na hotya sa ana da. Ano, lita Ana. Opung kita menyuruh tarutung. Saya suka. Tarutung yopung adong musim na. Inda tiop hari marbatu tarutung. Tarutung yopung inda musim masoon. Tokinay na wenong musim. Oo, na musim masongon. Masoon. Na musim corona. Corona, asi magsambarak ko. Makana ulang jo kalor-kalor ka sambagas demi mencegah penyebaran. Ambil hikmahnya dari virus corona ini biar kita menjadi hidup lebih bersih. Ha? Jadi waktu daganok opung adong na virus corona. Mungkin waktu adok cobain da corona guarna. Na jolo adok corona guarna mobil. Pala na ron isa dito na sabihan na jolo mantan nyo pungadong na jolo corona guarna. Mulanya kau bilang padaku, lupakanlah kenangan bersamamu. Ya, macala mencegaon. Harus bisa move on. Si apa hubungannya move on sama corona? Corona yang kita bahas. Berarti kita itu harus bisa mencegah. Cuci tangan pakai sabun. Ulang jolo heheho nimu. Nanggo cuci tangan pakai sabun saja. Aku nejago musedo musekon kesehatan jasmani dan rohani. Intinya jaga kesehatan jasmani dan rohani. Seru pun ada Upung. Aku Upin dan ingin adik saya Ipin. Astaga, marsambaran itu kamu jasmani dan rohani. Upin dan Ipinnya mu. Pantasan donara magulok bubuna dalaga anak sajo. Opuk petenang ke mate-mate. Opuk pitanya opung mula na. Madung may. Makanya ulang marsipat cia-ciaan. Saling mengejek tidak baik itu. Maaf. Kemai Opung. Jadi.